K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Xam xinchalk chi xk'eeb'al sa' xb'een li ruuchich'och', ut k'ajo' ninrahi naq ak lochlooq taxaq! Wank jun kub'iha' li tento tink'ul, ut makach'in naq nayot'e'k inch'ool toj reetal toxtz'aqloq ru. Ma nekek'oxla naq wankin arin chi xk'eeb'al li tuqtuukil usilal sa' ruuchich'och'? Ninye eere naq ink'a', xinchalk b'an chi xk'eeb'al li jachok ib'. Xb'aan naq chalen anaqwan oob' wanqeb' sa' jun chi kab'l ut jachjooqeb' chirib'ileb' rib': oxib' wanqeb' sa' raaxiik' rik'ineb' li wiib' ut li wiib' rik'ineb' li oxib'. Jachjooqeb' li yuwa'b'ej rik'in li alalb'ej ut li alalb'ej rik'in li yuwa'b'ej, li na'b'ej rik'in li ko'b'ej ut li ko'b'ej rik'in li na'b'ej, li xna' li b'eelomej rik'in li alib'ej ut li alib'ej rik'in li alib'om re. Raatin li Qaawa'.